Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ar tedwilt i mi qqaren Anẓar. Ass-agi, nesnubgi-d yiwen unebgi lḥerma i mi qqaren Dda Lmulud Ɛeẓẓug. Menhu-t Dda Lmulud? Dda Lmulud ilul-d di temnaḍt At Tizi, deg udewwar yeṭṭafaren lwilaya n Sṭif, ibeɛden ɣef Bgayet s wazal n 75 ikilumitren, deg taddart i mi qqaren Iɛeẓẓugen, deg ɛam 1954. Dda Lmulud ikker-d kan, yufa-d ɣer idis-is baba-s i s-iṭṭfen afus akken di temẓi ɣer umkan n tmusni. Syin yunag ɣer Sedduq, din yekcem aɣerbaz n uselmed n Sidi Sɛid i d-izgan di temnaḍt n Msisna, i mi qqaren Imsisen, anda i d-yugem aṭas n tmusni. Dinna i s-fkan afud akken ad yaweḍ ɣer wayen yessaram. Dda Lmulud yekfa taɣuri. Akken yekfa taɣuri, Dda Lmulud yekcem ddunit uxeddim deg uɣerbaz n uselmed n lḥirfat n yiwet n tkebbanit n lebni i yebda axeddim am yiwen uɣella n lecɣal n lebni. Dda Lmulud d amedyaz si zik. Si zik yessefra, si zik yesseqdac awal. Ar tura, akken yeffeɣ lantrit kan, mazal yesseqdac awal, yettawi tamedyazt, yessefra. Azul a Dda Lmulud, lɛeslama-k. Azul fell-ak ula d keččini, tanemmirt tameqqrant imi d-nemlil deg tedwilt-agi n Wanẓar. Nessaram tadwilt ad tɛeddi deg lewqat yelhan. Ass-a, a Dda Lmulud, nusa-d ad d-naɣ ɣer ɣur-k, neɣ ad d-nagem cwiya n tmusni ɣef tmedyazt. D acu kan, nehḍer-d fell-ak, d acu, yella kra i neǧǧa. Ma yella kra ad d-ternuḍ, ɛla xaṭer Dda Lmulud d yiwen i yettwaɛerḍen ɣer wacḥal n temnaḍin. Dda Lmulud d yiwen i yettekkan deg wacḥal les associations, amek i sen-qqaren s tmaziɣt, tidukliwin. Dda Lmulud d yiwen i d-iɛeddan deg wacḥal n tedwilin. D acu i tesfaydiḍ imi truḥeḍ tettekkiḍ tidwilin-agi, tdukliwin-agi, d acu i sen-tewwiḍ i kečči d lfayda? Acu ara k-iniɣ a gma-tneɣ Ṭaher, am akken ttekkaɣ deg tedwilin, aṭas n tedwilin, aṭas n lwilayat, newwi-d arrazen. Mačči kan nufa-d iman-nneɣ akka kan. Am akken nettruḥ ula d nekni nettagem-d ɣer imedyazen imeqqranen. Ɣas ula am akken mačči d ayen heddren imedyazen ay nḥeffeḍ bac nuɣal d imedyazen, mkul yiwen s tmedyazt-is, mkul yiwen s tmeslayt-is, d acu awal n tmedyazt iɛac deg ddunit merra. Ayen s wacu tebɣiḍ hder, almuhim, tamedyazt d tamedyazt. Nekni nettagem-d, widak i nettagmen deg-neɣ. Akka i d-iǧǧa Rebbi ddunit, ayen ibɣu yiwen ixdem-it, izmer lḥal llan widak i ixedmen s waṭas akter. Dda Lmulud d yiwen i yettekkin uma deg tdukliwin i yellan deg lberrani, akka ad nini deg Fransa. D acu i d-iwwi ssinna, d acu i sen-iwwi ɣer din? D acu d-wwiɣ ssinna, d acu i sen-wwiɣ sya? Nekki ttawiɣ tamedyazt, f akken ssefraweɣ, am akken nettwali deg leḥwayeǧ-ayi n leɛwayed-nneɣ. Maleɣ ɣer leɛwayed tiqdimin, ɣer imeslayen iqburen i d-snulfaɣ asmi lliɣ d ameẓyan. Taqbaylit i ḥefḍeɣ deg uxxam deg terkent-nneɣ, ideg i ttwarebbiɣ, ideg i luleɣ. D annect-a i s wacu ssefraweɣ. Ula d nekni ssinna nettagem-d sɣur-sen, ttawin sɣur-neɣ, nettawi-d sɣur-sen, ɣas ulamma akken yettafra tutlayt n tefransist, niɣ d tutlayin nniḍnin, gar tutlayin, mkul yiwen ifehhem iman-is, am akken ad d-semman l'année d'Algérie en France, timeɣriwin, mkul ddunit, mkul tamurt, mkul aseggas ad ruḥen ɣer yiwet n tmurt bac akken ad xelṭen tutlayin, ad ssnen lluɣat gar-asen, u ad sɛun ttejribat amek ara d-arun tamedyazt, amek ara xedmen, amek ara d-arun imeslayen n tmedyazt, amek ara ten-fernen, amek ara ten-zdin am uxeyyaṭ, am uxeyyaṭ mi ara yettxiṭ leḥwayeǧ, iceṭṭiḍen, ilaq ad iɛlem belli tifawtin amek ara tent-yesdukkel. Akken ulamma d tamedyazt, tamedyazt yiwet ay yellan deg ddunit, d acu tefreq s tutlayin, timeslayin mačči kifkif. D aya kan ay yellan d lxilaf. Dda Lmulud, akken nettwali, turaḍ snat n tektabin. Amek i k-id-tusa lfikra bac ad ten-taruḍ? Tusa-yi-d lfekra bac akken ad aruɣ snat n tektabin. Nekk uriɣ yiwet tamezwarut, tayi umi semmaɣ Anẓar. Imir-nni tusa-d tikti nniḍen, kecmeɣ deg yidlis nniḍen umi semmaɣ Gar yiccer d weksum. D acu, awal-agi gar yiccer d weksum ur yessexlaɛ ara amdan. Mačči yeɛni d lḥaǧa i yeffɣen abrid-nni. Semmaɣ-as, yusa-yi-d l'idée, semmaɣ-as Gar yiccer d weksum. Anẓar yettwaxdem f lqaɛa, llant deg-s tikta nniḍen. Wayi, isem-is Gar yiccer d weksum, snulfaɣ-d deg-s tamedyazt nniḍen. D acu, qeddreɣ tinsixin-a, yeɛni idlisen-ayi, sɛan 30 n ddqayeq deg yiwen. Bac akken amdan izmer ad iɣer, ad d-iffeɣ deg lxedma-ines, ad iɣer adlis, ur iɛeyyi ara, ur iɛeddez ara. Ttwaliɣ tiktabin-ayi d taḥawact n Dda Lmulud n tmeddurt-ik. D acu kan, akken i nettwali, lejdid, lejdid i d-iffɣen tura, tewwiḍ-aɣ-d sin les CD i tektubin-ayi. Iwacu? Iwacu d-llan sin les CD zdaxel n tektabin? Ur nettɣimi ara kan deg leḥwayeǧ tiqburin n zik, am akken ad yili udlis, ad yettwakteb kan s tefransist, neɣ s tutlayt n taɛrabt, neɣ s teqbaylit, s tlatinit. Llan imdanen i yettqatinin, yeɛni ceṭṭen, ur zmiren ara ad ɣren. Llan ur ɣran ara tlata n lluɣat-ayi, llan ɣran aṭas n lluɣat, zemren ad ɣren ayen illan. D acu, nekk sehleɣ-d i umdan illan, ma lalla ur iɣri ara, ad isel i ṣṣut, ad isel i CD. Ma yella iɣra, ad iɣer, u ad isel i CD, ad s-ishel, ad s-teshel tɣuri, ad iɣer adlis, ur yettɛeṭṭil ara, u ad t-ifhem, ad t-iḥfeḍ. Nezmer ad naf zdaxel-is CD, un DVD. Yeɛni ad isel yiwen i ṣṣut, u ad iwali l'image, ad iẓer tteswira. Iwacu? Aderɣal ad s-nefk lḥeqq-is. Tura aderɣal ur d-iddi ara deg yidlis-a, yezmer ad isel kan i ṣṣut. Mi aderɣal, ma ur yezmir ad iwali la tteswira, ad iẓer, ad isel s imeẓẓuɣen-is i wayen yellan zdaxel n udlis. Ur yettwali ara ad iɣer, ur yezmir ad iẓer la photo, tteswira. Ad isel i ṣṣut n CD. Yeɛni d annect-a i d-qesdeɣ. DVD, vidéo. Vidéo, winna ur nessin ara ad iɣren, win ur nsell ara, yezmer ad iwali. Ad iwali. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, a Dda Lmulud. Ad nɛeddi ɣer wammud amezwaru, ammud amezwaru, un recueil, le premier recueil, imi qqaren Anẓar. Anẓar d yiwet n tektabt i yellan deg-s azal n 20 isefra. Azal n 20 isefra, tebdiḍ ammud-ayi isefra s yiwen usefru imi teqqareḍ A yemma. Iwacu? Fkiɣ asefru amezwaru deg udlis-agi umi semmaɣ Anẓar, d amezwaru, semmiɣ-as A yemma, ikad lḥal, ulac isem ifeḍlen deg ddunit annect n tyemmat. Ulamek ara d-rreɣ isem n tyemmat deg tlemmast n udlis, neɣ ɣef taggara n udlis, fkiɣ-as isem i ddunit merra, kra win i yesɛan yemma-s, ad tt-ixdem deg lbal-is. Ma yella yemma-s mazal-itt teḥya, ad tt-iqader. Ma yella yemma-s temmut, ad iṭleb leɛfu ɣer Sidi Ṛebbi i wakken ad s-tesmeḥ, u ad ilin yimdanen yiwet n tyemmat kan i nesɛa. Ur nesɛi ara snat, neɣ tlata, neɣ rebɛa. Mkul yiwen yesɛa yiwet n yemma-s kan. Ihi, imdanen ad qadren yemma-tsen, ama s usefru i d-snulfaɣ dayi deg udlis-a umi qqareɣ Anẓar, neɣ deg udlis nniḍen i d-xedmen widak iḍen. Kra win i yuran ɣef tyemmat, ilaq ad iqader tayemmat, u ad tt-qadren widak ara s-islen deg usefru. Aɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Lmulud. Tura, ma nezmer ad nsel i usefru-ayi umi tsemmaḍ A yemma? Ad s-d-nsel i usefru i d-teqqareḍ A yemma. A yemma, nekk d mmi-m d ameẓyan ur ɛad ukiɣ. 9 chur deg tɛebbuḍt-im, f ddunit ay ttnadiɣ. Semmeḥ-iyi kan leɛtab-im, kul ass ad kem-d-mmektiɣ. A yemma, nekk d mmi-m, d kemmin ay d-irebban. Mi trefdeḍ gar iɣallen-im, ttwalaɣ deg tteswira-m. A yemma, nekki d mmi-m, mi meqqreɣ qeddceɣ fell-am. Ṣber kan, ikker zzher-im, fell-am ad cebḥen wussan. A yemma, nekki d mmi-m, wwiɣ-kem mkul amkan. Lehlak ikcem iɣsan-im, lammi tekrehḍ imawlan. Wehmen medden deg lmut-im, temmuteḍ deg ass n ssebt. A yemma, yeḥbes ṣṣut-im, yeɣli-d lweḥc deg uxxam. Nettwala deg lexyal-im, nettmenni a wa kem-iẓran. A yemma, semmeḥ i uxxam, dayen kfan wussan-im. Tɛaceḍ 60 iseggasen, Rebbi ad am-isemmeḥ leɛtab-im. A yemma, Rebbi yella yettwala deg lǧiran-im. Iḍ lḥisab yettraǧa, ad yeɛfu akkit i lmumnin. A yemma, ad beddleɣ lhedra ɣef fell-am akked arraw-im. Nettbekkir ṣṣbeḥ leɛca ɣef ddunit d lemḥayen. A yemma, nerwa taḍsa asmi telliḍ deg zzman-im, ma d tura neḥzen merra, teǧǧiḍ-aɣ-d lexyal-im. A yemma, ad ḥebseɣ asefru, amaru dayen yeɛya, ur izmir ara ad yernu, dayen fukken wussan-im. A yemma, neṭleb leɛfu i leḥbab akken ma llan. F uẓekka-inem ma d-nejbu, deg ass n lǧemɛa i yitran. A yemma, iṣbeḥ ad neddu, nekkni ad nuɣal s axxam. Rruḥ-im d aferṭeṭṭu, 40 wussan netta deg uxxam. A yemma, nbeddel lhedra, win immuten ur t-nsehhu. Tzerb-aɣ ddunit-a, akken ẓriɣ kullec ad yefnu. Tzerb-aɣ ddunit-a, akken ẓriɣ kullec ad yefnu. Nesla-yas-d i usefru a yemma, anwa ur nesɛi tayemmat? Anwa ur nesɛi tayemmat? Mkul yiwen yesɛa tayemmat, neɣ yesɛa snat. Iqqar-as Dda Lmulud n At Mɛemmer, nesɛa snat n tyemmatin. Tayemmat i ɣ-d-yewwin, tayemmat i ɣ-ijemɛen. Amek i s-qqaren? La mère patrie. Tura, a Dda Lmulud, ad nɛeddi ɣer usefru wis sin. Illa unẓar-agi, teskefleḍ-d yiwen n usefru, tḥuzaḍ-t, c'est un autre thème. C'est un autre thème, yeɛni lmeɛna-s, d yiwet n lḥaǧa i tmuseḍ s wawal zeddigen. Qqaren-as, qqareḍ-as dinna ass n lɛid. Iwacu ass n lɛid? Ass n lɛid, ussan-iḍen akk d ussan n Ṛebbi. D ussan sɛan lqima deg ddunit ɣer Sidi Ṛebbi merra. D acu ass n lɛid-agi, mkul tamurt tesɛa lmunasaba-ines. Nekki semmaɣ-as ass n lɛid, ass n lɛid ferḥen medden. Ass n lɛid ttḥussun medden ma yemmut-as yiwen deg uxxam, ad t-id-immekti ass n lɛid, ad ittru, ad iḥzen, ɛla ḥsab ad t-yaf ulac-it deg uxxam. Ma yella ugujil, akken tebɣiḍ efk-as-d, efk-as iṣurdiyen, idrimen, efk-as ad yečč, sɣim-it-id zdat mmi-k, mi ass n lɛid ad iḥuss i yimawlan-is ulac-iten. Ma d yemma-s temmut, niɣ imawlan-is mmuten, negren, niɣ yemma-s tennebra. Ma tennebra d tawaɣit tameqqrant, axaṭer ma temmut iban lmut-is. Mi ma tennebra, ad tt-ittwali deg uxxam nniḍen, ass n lɛid, wa ad yaf yemma-s ulac-itt, yemma-s n medden akk dinna, dinna, efk-as idrimen, efk-as ṭumubil, ayen tebɣiḍ efk-as, ad iḥuss i yiman-is d agujil agella. Ma llan sin tlata igujilen, ad mwanasen. Ma yella waḥed kan d agujil deg uxxam, wa d-ččaren akk ṭṭwabel d lmakla, ur yezmir ara ad yečč gar medden, ad t-id-ɣelben imeṭṭawen, ɣas rebban-tt-id akken s lḥenna, mi mačči kif kif, tasa mačči yiwet. Ihi, Dda Lmulud, ad nsel ass n lɛid. Ad nsel i wass n lɛid, ncallah, i usefru ketbeɣ-t ass n lɛid, d acu, ma slan-as imdanen, widak ad s-islen, lukan ufiɣ tigujelt-aya ad tenqes ciṭuḥ. Tura ma yella d-iǧǧa lmut, ur nezmir ad nerwel deg-s. Ma yella d inebran, ata yakk merra lmacakil-aya gar imdanen, Ncallah ad dduklen am iḍudan, ad uɣalen s ṭṭabiɛa niḍnin, mkul yiwen ad ijmeɛ dderya-s. Ur yelhi ara uṭeyyec n dderya. Ass n lɛid ferḥen medden, ad mlilen, ad msamaḥen, ad d-mmektin ayen lɛali. Akka i d tirrugza, win ifehmen d ssuna n Nnbi ɛzizen, ad mɣafaren irkelli. Ad nessefreḥ akk igujilen, am wakken d imawlan-nsen, ad cerhen meqqer meẓẓi. Ttɣiḍen widak i d-ittlalen deg sbiṭarat, ttaǧǧan-ten lɛic-nsen bla lebɣi. Kra win i tt-ixedmen s leḥram ɛemmden, lexlaṣ ɣer Sidi Ṛebbi. Asmi ara mɣuren, ad nadin f nneqma-nsen, ad tt-rren i leḥzen d imeṭṭi. Ad ttseḍḥin ad sen-slen medden, imawlan-nsen ur hen-ssinen, yiwen ur iẓra anisa ad yefruri. Am lxalat am irgazen, ad ttarun, dderya ttaǧǧan-ten, lqanun iḥeṛṛem annect-agi. Ma tebɣim ad twenneɛm iman-nwen, ḥufet f dderya-nwen, Sidi Ṛebbi iɛeffu, iɣeffer kulci. Ḥufet f dderya-nwen, Sidi Ṛebbi iɛeffu, iɣeffer kulci. Ɛṭik ṣṣaḥa a Dda Lmulud, nesla-d isefra-inek-id, a yemma, ass n lɛid, d lehdur zeddigen, d ayen ifernen. D acu ak-d-iniɣ a Dda Lmulud, akken i s-qqaren imezwura, lferḥ d leqraḥ akken i ddukkulen. Tura, ad nɛeddi ɣer yiwen usefru imi teqqareḍ ass n tmeṭṭut. Iwacu ass n tmeṭṭut? Iwacu ass n tmeṭṭut, mačči iwacu ass urgaz? Mkul yiwen s lqima-ines. Llan isefra niḍen yettwaxedmen ɣef irgazen, yettwaxedmen ɣef imɣaren, yettwaxedmen ɣef lwacul. D acu qesdeɣ-d dayi ass n tmeṭṭut, akken ibɣu lḥal yili. Ma ara tili tmeṭṭut yellan d taweɛrant, argaz-is d asalan. Ur d-iwi ara ad naru akka taqsiṭ-ayi, lqasida, yeɛni asefru-ayi. Ma ara nettwali i tmeṭṭut yellan d tigellilt, txeddem kullec, tettṛebbi, tmegger timẓin deg lexla, tettawi-d tuga deg lexla, txeddem zdaxel n wexxam, tesɣaray, txeddem kullec. Tayi icebbeḥ Rebbi, ilaq mačči nettat ara d-icekren iman-is. Ilaq d nekni ara d-yarun fell-as. Ayda yella umedyaz, ilaq ad d-yaru f annect-ayi, bac akken tulawin-nni yellan ur wenniɛent ara, ad uɣalent ad wennɛent, almend usefru umi ara tsel. Ihi, d wayi i d ssebba bac snulfaɣ-d asefru, uriɣ-t ass n tmeṭṭut. Qqaren-as s taɛrabt, وراء كل رجل عظيم امرأة. Tefkiḍ-as azal-is akken i s-fkan ddunit kamel. Mkul lǧens, mkul amdan anda yebɣu yella, tayemmat akka i s-semman. Tura ad nɛeddi ɣer ɣur-s ad s-d-nsel cwiya. Ass n tmeṭṭut yecbeḥ, tebɛet-it tefsut, s wakka meqqer wazal-is. Ad txeddem deg berra, tettawi-d lqut, deg uxxam-is tettɛic am tsekkurt. D annect-a ay d lsas-is. Lqedr-is muḥal ad t-nettut. Tṛebba-d dderya i tmurt, nettat tezha, ifreḥ wul-is. Argaz icbeḥ s tmeṭṭut, tesmektay-it kra ur t-ittfut. Yerna txeddem lecɣal-is. Nessaram-as tuɣzi n leɛmer n tmeddurt, lɛic ad yili, ad teččar i teccuyt, ad wennɛen wussan-is. Deg tala teččur d tacmuxt, tɛajel-d ad terr taccuyt, imensi ad d-iweg lweqt-is. A tamɣart iwwa bṭut, way d aksum n tsekkurt, kul yiwen s umur-is. Ay arrac, a tiqcicin, ɣret rnut. Ad tɛicem, ad twennaɛem tamurt, kul lxir ad yili deg-s. A widak ur nettqadar tameṭṭut, d lɛib fell-awen cfut, deg zik mi meqqer ccan-is. Lqima-s tecba tamẓurt, i ṭṭamaɛen imi n teccuyt, ma terwa ad iṭṭ mmi-s. F lkanun terra tarbuyt, tesrekm-d seksu n tafukt. Tefka-yas-d i urgaz-is. Ičča aṭas, iɛjeb-as, qrib yemmut. Iruḥ ibeddel tamurt. Netta ferɣen leǧyub-is. Iɛedda lɛid, tewweḍ tɛacurt, arraw-is ctaqen lqut. Imma-tsen ixreb leɛqel-is. Iɣli yiṭij, teffeɣ-d tagut. Argaz ikcem-d deg tewwurt, inneḥcam, inbeddal wudem-is. Tameṭṭut tehlek s uxemmem. Afhem ya lfahem, ṛṛay iffeɣ ifassen-is. Ma tenna-d awal yewzen, ɣef inebran ad tt-bedden, ad s-gezmen ijufar-is. Ma tesɛa dderya ad tt-ɛezlen, ma neṭqen-d ad ttwiten, kul yiwen ijreḥ wul-is. Tiggujelt d ayen iweɛren, lɣiḍ ad iqqim akken, ɣer Rebbi ad tawi lḥeqq-is. A lxalat, ay irgazen, ad temsefhamet gar-awen, ad dderya ad taf iman-is, ad iɛmer uxxam-nwen, ad cebḥen wudmawen-nwen, kul yiwen deg lqedr-is. Ihi, akken i d-nesla i yimeslayen zeddigen, kečči tefkiḍ-as lḥeqq-is i tmeṭṭut d lkamel. D acu di ddunit mazal-itt tettwaḥqer, tesɛa azgen n wass i useggas. A hal tara tameṭṭut d ayen i tuklal? Axaṭer tameṭṭut, ma tettraǧu kan snat n sswiɛa deg useggas, dinna ara tefcel. Ilaq ad tili lehna deg uxxam-is. Ilaq ad tili lehna d dderya-s. Ilaq ad tili lehna deg uxeddim-ines, deg tudert-ines, deg temɛict-ines, am wakken i llan widak-nni. Ihi, tameṭṭut d urgaz, am wakken ttemlalen, am wakken ttemyejwajen, ilaq ad ilin deg yiwen leqder. Tameṭṭut tnehher l'avion, tnehher tamacint, tnehher akamyun. Ɣas akken di tmurt-nneɣ mazal ur newwiḍ ara ɣer wannect-a, mais di tmura nniḍen akka. Tameṭṭut tkeččem, txeddem l'armée, txeddem tura lgirra. Tameṭṭut d urgaz, lqima yiwet. Xeddment sport am akken xeddmen irgazen. D acu? Lukan a Rebbi ad yettwakkes wawal-nni, cciḥna-nni, yeɛni argaz daymen yettbeyyin-d iman-is, lqewwa-ines ɣer tmeṭṭut, am akken d netta, tella lqewwa ara d-ibeyyen urgaz ɣer tmeṭṭut. Yeǧǧuz wannect-ayi. D acu s leqder nniḍen? D acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ a Dda Lmulud, nekkni nefka-yas azal-is, lejdud-nneɣ fkan-as azal-is i tmeṭṭut. Bac ad tuɣal tmeṭṭut d agellid ameqqran n tmurt, imi s-fkan azal-is akken i yettlaqa. Ad d-nadder Nna Faṭima n Sumer, ad d-nadder Lkahina, Tinhinan. Lejdud-nneɣ fkan-as azal-is. D acu deg sin ɣer dayen-ikit, ɛawden leqwanen, kecmen-d iberraniyen, sxerwen lɛadat, yella ayen i kksen, yella ayen i d-wwin, nekkni ɣer ɣur-neɣ Lejdud-nneɣ fkan-as azal-is akken i tewwi azal-is anda wa. Fkan azal i tmeṭṭut, ɣas tameṭṭut tebɣa ad tejhel, neɣ tebɣa ad teswa, win d ṛṛay-is. Mi nettat azal-is fkan-as. Fkan-as. Akken ula d nekni tura, i tmedyazt, d ayen ay d-nniɣ, nniɣ-d tameṭṭut, ma tebɣa ad teswi ɣef iman-is, nettat ara yenneḥcamen, ma d nekni, ad nili deg isefra n taqdimt, ad nqader tameṭṭut, ama d tameqqrant, ama d tameẓyant, deg teqcict, ḥaca ma d tamɣart, ilaq ad nqader. Imdanen zik-nni, am akken ad tenniḍ tura, ma d-ruḥen deg izenqan, ad walin tameṭṭut, tamɣart, ad rren udmawen-nsen ɣer lḥiḍ. Ur ttwalan ara merra ayen tella, alamma tɛedda. D leqder. Nettat ad tḥuss i yiman-is tettwaqader, ad twenneɛ iman-is akter wakken tella twenneɛ. Imi d ulamma d nekkni tameṭṭut neḥqer-itt, ad tuɣal ulamma nettat ad teldi allen-is, ad k-tini sɛiɣ lḥuquq-inu am kečči, imir-nni d tawaɣit tameqqrant. D acu kan bɣiɣ ad ak-d-iniɣ a Dda Lmulud, zik i s-fkan azal i tmeṭṭut. Nudder-d belli nekkni, agdud amaziɣ issuli agellid amezwaru n lqum-agi, d nettat i d agellid amezwaru. Iṛumyen ǧǧan-d ḥawla imeslayen ɣef tmeṭṭut. Matalan, qqaren-as tameṭṭut am liga d ufus. Qqaren-as, est-ce que c'est la main qui prend le gant, neɣ c'est le gant qui prend la main? Aniwa? Qqaren-as daɣen un couple, argaz d tmeṭṭut, widak imyezwaǧen, qqaren-as les deux font un. Sin deg-sen xeddmen yiwen. D acu mi qqaren yiwen? Un couple. D acu ad d-tiniḍ deg wannect-a-inek? Zik axir n tura, neɣ tura axir n zik? D acu ara d-iniɣ, yella wayen yellan n zik, yelha ɣef tura, yella wayen yellan tura, yelha ɣef zik. Ɛla ḥsab, c'est la question de la moyenne. Am akken ad d-tiniḍ takeṛṛust tura, neɣ ad iruḥ yiwen s umerkub, s uɣyul, neɣ s userdun, mačči kif kif. La civilisation tella deg zik, tella tura. D acu, llan medden fehmen-tt, lmeɛna-is d acu-tt, llan fehmen-tt akken iḍnin. Zzyada-nni merra, d ccukuk-nni akk i yellan, d widak ay nebɣa ad ttwakksen, bac tameṭṭut ad tili deg rraḥa, argaz ad yili deg rraḥa. D aya ay d-qsaleɣ nekki. Aɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Lmulud. Amin. Tadwilt tettkemmil, Dda Lmulud Ɛeẓẓug, Mass Mulud, taktabt tis snat imi tsemmaḍ Gar yiccer d weksum. Akken tsemmaḍ ammud isefra. Amek i k-d-tusa lfikra bac ad txedmeḍ yiwen n titre am waya? Lfekra i d-yusan bac akken ad xedmeɣ Gar yiccer d weksum, qesdeɣ-d, yeɛni, kulci yettas-d s leɛtab, kulci yettas-d s tidi. Ula d adlis-agi, lukan ur criɣ ara fell-as tidi, ur zmireɣ ad t-id-snulfaɣ. Tura ma d ayen izeddigen, yewɛer bac ad t-yessizdeg bnadem. Ma d ayen i iwesxen, yettban-d iman-is. D annect-agi, fkiɣ-d belli ammud isefra, Gar yiccer d weksum, asennan ma yella ikcem-ak gar weglim d yiccer, icebba-yi Rebbi ayen ixdem yiwen deg ddunit-is, ad t-id-ihder, ɣas ayen ur yexdim ara, ad t-id-ihder. Ad s-yini kan kkset-iyi asennan-agi. Ihi, ulamma d tamedyazt, ilaq bnadem ad iɛteb fell-as, bac ad slen medden i tezdeg, u ad iṭleb ssmaḥ deg widak ara yeslen, ma yella kra i yettu. Gar yiccer d weksum, llan tḥuzaḍ ḥawla imeṭqan. Ḥawla imeṭqan i tḥuzaḍ. Yiwen unṭiq amezwaru, teqqareḍ-as, aql-aɣ nehlek ur neɛlim. Tzemreḍ ad ɣ-d-tmeslayeḍ cwiya fell-as, d acu i d asefru-ayi, d acu i lmeɛna usefru-ayi? Aql-aɣ nehlek ur neɛlim, amdan ma yella iwṭen, niɣ ixeddem yiwen n ccɣel ur yeɛlim d acu-t, niɣ iɣɣar taktubt ur yeẓri ara d acu-tt, niɣ ixeddem tafellaḥt ur s-yefki ara lqima-is bac ad s-tt-tefk, niɣ ikseb tafunast ur s-yefki ara tuga, niɣ d walim d acu d leḥcic d acu ara tečč bac ad s-teǧǧ ayefki, d ayen s wacu ad d-nniɣ, aql-aɣ nehlek ur neɛlim. Yeɛni, nehlek mebla ma neɛlem amek, f acu nehlek, ulac ssebba. Ur neẓri ara f acu nehlek. Ihi, ilaq ad nwali d acu d lehlak-nneɣ, d acu d taṣḥiḥt-nneɣ, d acu d axeddim-nneɣ, d acu, d acu, d acu. Ayen ibɣun yili, ilaq bnadem ad iɛlem d acu-t. Donc, nezmer ad s-d-nsel? Ad s-d-nsel, i da d-qqareɣ, aql-aɣ nehlek ur neɛlim, deg udlis amusemma Gar yiccer d weksum. Aql-aɣ nehlek ur neɛlim ma yella mi nettxemmim, ddunit ur s-nufi leḥsab. Neddem tiḥerci ur nefhim, nrucc-itt s wedrim, neṭṭamaɛ d tasarut i leḥbab. Imi nefcel nerfed lɛilm, nessefra f lɣim, metlen-aɣ medden i ukeddab. Ziɣen yennulfa-d lǧil iteddu s lmil, deg ayen iseggmen yessexrab. Ur yettaǧǧa ula d igellil, yekkes-as ttawil, yestenya leɛqed d leɛtab. Temɣi-d temsalt zderɣil, argaz ul yeḥmil, yeqqel d amerẓu iɛab. Xedmen i umeẓẓuɣ tilas, s wawal amessas, ḥefḍen-tt amzun d leḥzab. Ssefrawen yes-s ɣef tullas i ten-yerran d tidas, tirrugza fell-asen tɣab. I win nessen d aɣilas, icudd abgas, ṣṣifa n urgaz ur tt-ikseb. Ma d tid fi nwekkel lḥerma, xelṭent lefhama, ssemɣint-d tigder timeslab, nnant aqeddum yelha, ttun lɛada, ixleṭ lxux d lɛennab. Ggullent s tayri ur telha, ḥekment ṣṣifa, lɛib deg iqemmucen-nneɣ icab. Lqum iqqel d ameslub, yettemmat ɣef lekdub, as-nerr awal yesserhab. Ibeddel tira lmektub, s teslit ur icub, yeḥkem ɣef ddunit am rrkab. Ixeddem siwa deg leɛyub, ittzuxxu s ddnub, yeldi-d ameẓẓuɣ-is i leɛqab. Yeǧǧa-d i uqerru asefru, d imi-s kan ag yettlummu, tidet ur s-ixdim nnṣab. Kksen-as iles-as yettzuxxu, s tutlayin ur ngemmu, yeǧǧan lsas-nneɣ irab. Neqqel deg tejmaɛt ay ncennu ɣef lxir ur nehhu. D awal izeddigen, d lehdur ifernen. Ulac d acu ad d-nini. S wayakka kan, ad nɛeddi usefru wis sin, anida i s-teqqareḍ, kul yiwen d ṭṭbib iman-is. Kul yiwen d ṭṭbib iman-is, zemreɣ ad ak-d-iniɣ daɣen d lemtel, qqaren-tt-id mkul lǧiha, mkul agdud iqqar-it-id, kul yiwen d ṭṭbib iman-is. I kečči d acu ad d-tiniḍ? Mkul yiwen d ṭṭbib iman-is, dayi, mačči ɣef tezmert kan. Mačči kkseɣ-as amḍiq-is i ṭṭbib. Ṭṭbib ilaq ad ifreḥ mi ara isel i wayen ad nenna deg usefru. Ad yesteɛfu. Ṭṭbib mi ara iruḥ ɣur-s umuṭin, ad s-d-ifk ddwa wi t-ad-iǧǧ. Ilaq ad t-yesteɛmel am akken as-d-yenna ad ixdem. Ilaq ad ixdem ttejriba i yiman-is, izmer ad yessenqes ula deg ddwa. Ad yaf iman-is deg iniṭen. Umal ad iruḥ daɣen ad ifres tazemmurt, d ṭṭbib daɣen, tuḥwaǧ ṭṭbib. Bab-is d afellaḥ. Afellaḥ daɣen d ṭṭbib ɣer tzemmurt, d afellaḥ ɣer tegrurt, d afellaḥ ɣer tyerza. Yeɛni, mačči d ma lla iweṭṭen kan yiwen, ad tt-nerr ɣer la médecine iṭnin, neɣ ɣer ufermasyan, neɣ lḥaǧa. Kul lḥaǧa yettwaxdam deg ddunit, ilaq-as ṭṭbib. Mkul yiwen wacu ṭṭbib i yella. Yiwen d ṭṭbib n lmal, wayeḍ d ṭṭbib n ccjer, wayeḍ d ṭṭbib n umdan, wayeḍ d ṭṭbib n yiman-is. Qqaren mkul yiwen d ṭṭbib n yiman-is. Ilaq merra ad tekcem ttaqafa. Mkul yiwen d acu i ixeddem, ilaq ur tzerrɛeḍ ara timẓin sufell n wedɣaɣ, ur ssinent ad d-mɣint. Ilaq ad yili deg akal, ilaq ad yili leɣbar, ilaq ad yili kada. Wayeḍ daɣen yettdawi, ilaq ad idawi akken iqum lḥal. Mačči bnadem, imdanen ad ttpaṭinin, ad ttexnunnusen kan din. Ilaq ad s-tbeddleḍ ddwa, ilaq akka alamma yufa-d yiwen iman-is. Ma tettakeḍ-as kan ddwa ad igen, ur yessenfaɛ ara. Ur yezmir ad d-ikker, ad d-yaki, ad iwedder iman-is, ad yesruḥ medden iḍnin. Ihi, ulamma d tafellaḥt ay merra, dduzan-ayi yellan dayen n tfellaḥt, s wacu qeddcen medden tafellaḥt, d widak i ten-d-isnulfan, lammi nɛettaben bac ufan wiyaḍ. Llan xeddmen s ifassen, uɣalen akka. Tura annect-a daɣen yuɣal d ayen iḍen. Ihi, ttaqafa deg ddunit, mkul ttaqafa tettawi-d azal-is i yimawlan-is. D annect-a ay meḥnen bac xedmeɣ ad. Qqaren-as daɣen, ma d, ad ixdem yiwen lḥaǧa, umbeɛd ad t-punin, ad t-ɛaqben, ad s-inin d tayi d ddwa-s. D tayi d ddwa-s, yeɛni lmeɛna, ad k-id-nini akka inek-it, mkul tamsalt, Mkul tamsalt tesɛa ṭṭbib-is, tesɛa ddwa-ines. Mačči deg ṭṭebb kan i nezmer ad d-nini akka-yi, nezmer ad d-nini deg ḥawla n temsal. Mkul tamsalt tesɛa ṭṭbib-is, tesɛa ddwa-ines, yeɛni tesɛa des solutions. Ddwa, akken ad d-nini, c'est une solution i lɛebd bac ad ijji, neɣ ad yeḥlu, akken neqqar. Tura ad nɛeddi ɣer ɣur-s, ad s-d-nsel cwiya. Kul yiwen d ṭṭbib i yiman-is, abrid n lehlak d imi-s, d temɛict mebla kukru. Ma yella ittcuḥḥu f terwiḥt-is, ittxemmim, ittarra i wul-is, itthembir mebla asteɛfu. Tameddurt d lmektub d lqis, am tẓallit banent luqat-is, fiḥel ma nenna-t-id deg isefru. Ilaq ad ittkel f iɣallen-is, ad ičč lfakya n lǧehd-is, u ad ixḍu ccemma d garru. Ccrab ad ibɛed f ubrid-is, d lbira, d rruzi, niɣ d lpastis, d leḥram ilaq ad necfu. Yak Ṛebbi inna deg awal-is, lɛebd ur ittemmat ṛṛuḥ-is, tella lǧennet, tella fuffu. Tarwiḥt n umdan teɛziz, mačči kan s lmakla i tettfiz, ulamma d leḥnana trennu. Tagmat win ur tt-neḥriz, s cciḥna-s ad s-ixdem amɣiz, yiwen ur izmir ad t-isseḥlu. D tinna i d ddheb ay d lwiz, wa tt-isɛan yiwen ur t-ittḥiz, d lxemsa ibeɛden dɛussu. Yiwen ufus ur itterfiq, lɛebd ilaq-as ad ifiq, ṣṣeḥḥa ṣṣuyat ay tgemmu. Kul amdan i gma-s d arfiq, ad ttemɛawanen mkul aḥdiq, adrum ɣer zdat ad yeddu, d wa i d asefru i d acewwiq, ad ihelken d win ur nenṭiq, lmeḥna-s terna-s artu. Ihi, akken i d-nesla i yimeslayen zeddigen, Mass Mulud Ɛeẓẓug, tḥuzaḍ amecṭuḥ, ameqqran, tameṭṭut, argaz, teffɣeḍ ɛla berra, yeɛni ṣṣut-ik iffeɣ ɛla berra. Tuɣaleḍ-d imi d tamurt-ik. Ay arraw n Lezzayer, d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Zemreɣ ad d-iniɣ ay arraw n ddunit merra. D acu, mkul tamurt tesɛa wala iḥudden fell-as. Tilisa, ur nezmir ara ad nɛeddi deg tlisa. Nniɣ-d ay arraw n Lezzayer qbel, i warraw n Lezzayer, win i yeɣɣaren ilaq ad iɣer. Ad iɣer, ad yaweḍ ɣer wanida yezmer. Ur yettaweḍ ara ila ur yezmir ara. Ayen zemrent kan les cellules-ines ad awḍent, ad iɣer, ad iɣer qwama. Ur yettweddir ara lweqt-ines. Yettwali imeqqranen i d-yufa widak ad t-isseɣren yakan, ilaq ula d netta ad iṭṭef amkan am tiq n widak, yella lmut, yella la retraite, yella lehlak. Yeɛni ay arraw n Lezzayer, ɣret bac akken ad tzemrem i tmurt-nwen. Aberrani, ma tzemreḍ, ma ur telliḍ ara kečči deg terkent-inek, ad txedmeḍ s wul-ik, aberrani ɣas ad d-yas, ɣas ad t-id-txellṣeḍ, ur k-ixeddem ara am akken tebɣiḍ. Ihi, ilaq ad nili deg yiwet n ttaqafa merra, ayen issen yiwen, tamussni n bnadem, ad tt-issexdem alamma tekcem deg uqerruy-is, ad tt-issen akken izmer ad tt-issen, ur ibexxel ara iman-is. D aya i d-qsadeɣ, ay arraw n Lezzayer, ama deg berra niɣ daxel, ilaq ad teɣrem, bac ur txeddmem ara recyclage, ur tettpatinim ara deg lqaɛa, diplôme n tmurt-ik n Lezzayer, mi ara truḥeḍ ɣer tmurt taberranit, ad k-inin ad s-tɛiwdeḍ. Iwacu? Ur k-nefhim ara d acu teɣriḍ. Ilaq ad t-id-tawiḍ ssayi, ad tawḍeḍ ɣer dinna, ad tesseɣreḍ. Ma tewwiḍ-d ssin, tewwiḍ-d ɣer da, ad tesnefɛeḍ d acu ad tewwiḍ. D aya i d-nniɣ i warraw n Lezzayer, ilaq ad teɣrem. Ihi, d ayen d-icudden ɣer tmeddurt, ilmeẓyen n Lezzayer. D ilmeẓyen. Ay arraw n Lezzayer, tebɣiḍ ad d-tiniḍ ilmeẓyen? Inelmaden akkit. Deg uɣerbaz amecṭuḥ alamma d ameqqran. Alamma d ameqqran. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nezmer ad s-d-nsel? Ad s-d-nsel, ncallah ad sen-iɛjeb akk i yimdanen. Même llan warrac akka iɛeǧzen ad ɣren, uɣen-asen des billets akka yiwen, am akken ḥiz-iten. D acu ɣer taggara, ad ndemmen, ma llan ur tebɛen ara leqraya-nsen. Ɣas ad leɛben, ad uraren, ad ferrjen tilivizyu, ad uraren sport, lbalu, mais lweqt n leqraya ilaq ad iɣer, axaṭer mi ara yimɣur, ad d-yaf iman-is ur ixeddem ara, ad d-yaf iman-is tafellaḥt ur yessin ara, ad iwedder lweqt iman-is, ilaq ad ɣren. Mahma ayen bɣun xedmen-it, ilaq ad ɣren. Ihi, ay ilemẓi, sel-d, attan ɣur-k a Dda Lmulud. Tanemmirt. Aha ay arraw n Lezzayer, ukit ruḥet ad teɣrem. Yes-wen amezru ad t-id-nebder, deg tmusni n tmurt ad d-ikcem. Ccan-is ad s-nernu liser, ṣṣura seg ddunit ad tseggem. S lxedma timɛict ad tili, imdanen merra ad cerhen. Ad yili cci d uṣurdi ad xedmen wid yeqqimen, adrum ad iɛic deg tlelli, lbaṭel d lmuḥal ad t-yessen. Lɛesker iɛuss tilisa am ṣṣbeḥ am leɛca ɣef tmurt ad idafeɛ. Izzayriyen ferḥen merra, xeddmen s nniya, win ittẓallan llan leǧwameɛ. Nniɣ tlaq leqraya d tafat i lefhama, abrid yelhan ad t-netbeɛ. Ad tili tfellaḥt d ṣṣenɛa, ttjara akked luzinat. Ad neznuzu lgaz d sselɛa, ur netteffeɣ s lvizat, yak akken nlul s ttɛa, d lḥeqq-nneɣ ad neddu ɣer zdat. Lehdur zeddigit, ulac d acu ad d-nini. Ssarameɣ kan ayen i d-teskefleḍ akka imik-it i yilmeẓyen-nneɣ, ad tebɛen abrid, ad ḥessen, u ncallah ad tt-id-awin deg leqwam. Taddart-nneɣ d widak i yeṭṭfen deg tjaddit. Uɣen tanumi ɣef imawlan. Uɣen tanumi. Nekkni ɣas akken, amek i s-yeqqar akken winna, on est ouvert sur le monde, mais on n'a pas trahi nos racines. Ɣas akkenni neffeɣ, neẓra d acu neṭṭef deg tjaddit. Akken i teẓrim akken tiqcicin zgelli-nneɣ, ttruḥunt ɣer din, ttruḥun daɣen les jeunes, widak yettɛawanen imawlan-nsen, ttruḥun daɣen xeddmen. D acu nessaram kan belli la jeunesse-agi ad teṭṭef. Fkan-as lweqt-is i tmellaɛt, xedmen-tt akken iqwem lḥal. Fkan-as lweqt. Mazal la jeunesse-agi-nneɣ deg-s rriḥa n tjaddit. Tura ad nɛeddi ɣer ɣur-s, ad s-d-nsel cwiya. Taddart Yiɣil Uɛenṣer tezga deg temnaḍt n Sedduq. Tamellaḥt-nsen tegder, znuzun kul ass deg ssuq. Lmelḥ-is yesɛa leqder, itekkes leḥriq i umeḥduq. Tamellaḥt ggaren-tt d nnwabi, leḥsab-nsen d ixxamen, iɛac deg-s uẓawali, d widak i tt-ixeddmen. Ccix aḥeddad yettawi, ɛawnen-tt akken zemren. Tamellaḥt qedcent deg-s tulawin, ttabbant iyeddiden ɣef tuyat, ttalint xilla n tsawnin, tɣelbint-id teksart, sseḥfḍent i teqcicin, tamusni telḥa ɣer zdat. Tamellaḥt deg unebdu ay tettbeddun, deg tyerza ay tettfakka, iɛeyyu uɣyul d userdun, iḍ d wass d ttɛebiyya, deg ccetwa ad steɛfun, ɛellfen alim d tuga. Tamellaḥt tura xeddmen-tt irgazen, tulawin ttɣimayent, lǧehd-nsen iṭṭuccen, iserwula d tafawet, d aɣrum d zzit ay tetten, sɛan awal n tidet. Taddart Yiɣil Uɛenṣer, lmelḥ-is ittnuz s uɛerbun, lɣaci-ines merra yeẓwer, ɣran akkit deg lqanun, imɣaren ccib iẓẓerẓer, i Sidi Ṛebbi i deɛɛun. Tamellaḥt fell-as ḥekkun, tettwassen deg zik aya, ayen ẓran fell-as ceffun, ḥefḍen xilla f imenza, acḥal iɛeddan n leqrun, mazal xeddmen-tt ar tura. Idles izwaray leɛqel, ittawi ɣer ubrid yelhan, yir laṣel ad irwu ddel, ad s-ɛerqen merra iberdan, ɣas ad iruḥ ad d-iqqel, ad iddu am terga waman. Targa tetteddu qbala, tettruḥu ɣef yiweksar, zzhir-is ssnen-tt merra, d ilemẓi niɣ d awessar, afellaḥ ixeddmen s nniya, d amezruy akka i uneggar. Tanemmirt akkit i taddart s yirgazen d tulawin, fkan leqder i tmellaḥt, xeddmen-tt acḥal n lesnin, fell-awen merra d tacbaḥt, amezruy-nwen ad ten- Izeddigen d lehdur ifernen. Ulac d acu ad d-nini. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ yiwet n tmeslayt, a Mass Ɛeẓẓug Mulud. Nesɛa Dda Lmulud Mɛemmri yesseqdac awal. Nesɛa Dda Lmulud Ferɛun yesseqdac awal. Nesɛa Dda Lmulud Gayed yesseqdac awal. Nesɛa Dda Lmulud Qasem n Ayt Belqasem yesseqdac sebɛa tmeslayin n ddunit. Tura nesɛa Dda Lmulud yesseqdac awal. D acu ad d-tiniḍ? Tanemmirt tameqqrant, izmer lḥal, balak d abeḥri-nsen ay d-iwḍen, mais d acu, nekk ur sen-zmireɣ ara i wiyaḍ, d imeqqranen n wawal, d imeqqranen n yiles, d widak i d-irran tili i tmurt n Lezzayer, ismawen-nsen, ma ɣas akken ɣaben fell-aɣ, mazal ḥyan ismawen-nsen, mazal idlisen-nsen, mazal. D acu nekni, d lferḥ ameqqran mi tsemmiḍ akka. Nekki mazal ur ten-d-wwiḍeɣ ara, d acu, yezmer lḥal, d abeḥri-nsen ay cummeɣ, bac akken uɣaleɣ-d, yeɛni, d Dda Lmulud, Dda Lmulud, Dda Lmulud, truḥ akk d, ha? Mačči d lfal? Yeɛni d lfal lɛali. Lfal lɛali. D lfal lɛali, d ayen Dda Lmulud, Dda Lmulud. Semmi-t Dda Lmulud. Tanemmirt tameqqrant, Ṭaher. Tura, Mass Mulud Ɛeẓẓug, tessekfleḍ-d acḥal n tlufa. D acu, uqbel ad nfak tadwilt-nneɣ, bɣiɣ kan ad d-iniɣ i widak i d-yettmeḥsisen, Mass Mulud, widak i d-iqeṭɛen, Mass Mulud Ɛeẓẓug d argaz i yebdan asefru, i yebdan amlawi n wawal di temẓi-ines ar ass-a. Atan deg la retraite, ass-a n usteɛfu, ɛṭik ṣṣeḥḥa. Atan mazal-it yettkafaḥ, yettawed, nettagem-d ɣur-s, mazal ad d-nagem, ncallah. Mass Mulud, mazal ad d-nagem ɣur-k? Mazal aql-i deg udlis d ajdid, fukkeɣ-t s tira. Fukkeɣ-t, mazal ad t-naru kan s tlatinit, am wakken i d-tebɛen idlisen-ayi. Wa nkemmel leqdic-is ɣer zdat, yezmer lḥal yessaɣ 6 wagguren, 6 cchur akka-yi. Uqbel ad yaweḍ useggas, yezmer lḥal ad tili deg ssuq, ad yili gar ifassen n yimdanen, widak ad t-yuḥwaǧen. Ihi, a widak i d-yesmeḥsisen, Mass Mulud yefka-yawen-d sin imudden, deux recueils de poésie, sin imudden isefra, u mazal ar zdat, ad s-nini ad k-iɛin Rebbi, a Mass Mulud Ɛeẓẓug, ncallah aql-aɣ nettraǧu lejdid-ik. Tanemmirt. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah.